Hi, everyone, and welcome to a very special edition of Square Enix Presents. I'm your host, Reilly Brennan. I'm from the corporate communications team here at Square Enix. And on Tuesday night, we had our first big press conference here at E3. First one we've done in quite some time, and judging from all the comments on Facebook and Twitter, and from all the things coming in via our Square Enix Presents YouTube channel, it seems like all of our fans are very excited. And as a result, we've got a very special guest joining us here today on Square Enix Presents, the president and CEO of Square Enix, Yosuke Matsuda. Welcome. Hi, hello everyone. I'm Yosuke Matsuda. Uh, I'm very excited to be here. Thank you. So, Matsuda-san joining us today, and for the first time, a lot of our fans, this is the very first chance they've had to interact with you. So, I think it would be really great if you just give us a little introduction about yourself and your career in the gaming industry. Thank you, Larry. じゃあ、ここからはちょっと日本語の方がいいので、日本語で喋らせていただきます。So from here on out, I hope to speak in Japanese. I'm a little bit more comfortable that way, so I hope to answer the questions in Japanese. で、最初のあれです、ご質問なんですけれども、就任しましてですね、2013年ですねから社長ということで、就任させていただきますけれども、この2年間ですね、大変激動の変化の多い時代でしたね。Yes, so I became president in 2013, and ever since then, the environment has been rapidly changing. でいろいろなことを、進めてまいりましたけれども、今回こうやってですね E3 で、大きくですね我々のゲームのラインナップをですね、皆様にお届けできるということは非常に嬉しく思っております。Yes, and a lot of things have been progressing, and leading up to this E3 lineup that we were able to showcase this year, and we're very excited to have been able to show that to all of you out there. That's great. Now, for those fans who haven't had a chance to catch up on all the great announcements we made at the conference yesterday, let's do a quick recap. So, for starters, let's go over some of the titles that people knew about going into the conference. So, to start, Dragon Quest Heroes. Really exciting. That game is finally coming to the West. Tell us a little bit about that. そうですね、ドラゴンクエストヒーローズはですね、前年度の2月にですね、日本で発売させていただきまして、おかげさまで非常にですね、皆様からですね、ご好評をいただいております。で、ドラゴンクエストということでいうと、非常に国民的な、日本にとってですね、国民的な RPG なわけなんですけれども、それを光栄テクモさんと一緒にですね、アクション RPG ということで、新しいドラゴンクエストのですね、面をですね、皆様にお届けできたかと思います。で、今回ですね、ドラゴンクエスト、今回アクション RPG にしたということもありましてですね、欧米のプレイヤーの皆様にもぜひ遊んでいただきたいと思いまして、今回ですね、海外発売ということを決定したわけでございます。今年ですね、ぜひですね、ドラゴンクエストの新しいスタイルのですね、ドラゴンクエストをですね、皆さんに楽しんでいただければと思っております。Yeah, so Dragon Quest Heroes originally released in Japan in February, and has been well received over there. And Dragon Quest as a franchise has been very well loved. It's a nationally loved franchise in Japan. And given we were endeavoring in this action RPG with our partnership with Koei Tecmo Games, we're delivering this new RPG experience to our fans. And given that it is an action RPG, we wanted to bring it over to North America and Europe, and we decided to release it over here. And we hope to that our fans will enjoy this new style of RPG overseas as well. That's great. Really exciting to finally see that coming over here. Now, both Monday at the Microsoft event and then at the Square Enix event, Crystal Dynamics unveiled the first look at Rise of the Tomb Raider. Tell us about that. そうですね、トゥームレーダーですけれども、前作でですね、新しいトゥームレーダーをですね、皆様にお届けできて、今回はそれを一層ですね、グレードアップしております。クリスタルダイナミクスのですね、持てる開発力の推移を全力で尽くしましてですね、最高のアクションアドベンチャーをですね、皆様方にお届けできるようにですね、頑張っております。仕上がりとしてもですね、私も見せてもらっておりますけれども、非常にいい仕上がりになってきていると思いますので、ぜひですね、11月ですね、発売をですね、楽しみにしていただければと思っております。Yeah, so Rise of the Tomb Raider. So the Tomb Raider, from its last installment, we believe we were able to successfully deliver a new type of Tomb Raider.
And from there on, it's enhanced even further for this next installment. It really draws on the strengths of the Crystal Dynamics development team, and we believe it's one of the best action adventures out there. I myself have been able to look at the game, and it's turning out pretty well. It's turning out really good, and so we hope everyone looks forward to its November release. That's great. Avalanche also gave us a really exciting look at Just Cause 3. そうですね、ジャストコーズ3はですね、これも非常に驚くべきレベルの仕上がりになっておりますね。前作もですね、非常に破壊とオープンワールドですね、その中でも破壊にですね、非常に力を入れたゲームだったんですけど、今作はそれを上回るスケールでですね、もう大変な出来になっております。で昨日トレーラーを見ていただきましたけれども、もう素晴らしいケイオスの世界でですね、ぜひですね、皆さんですね、オープンワールドナンバーワンタイトルだと私も思っておりますので、ぜひですね、遊んでいただきたいというふうに思います。Yeah, and so for Just Cause 3, it's turning out surprisingly well. With the previous game, it had its focus on destruction and the open world, and there was more focus on the destruction elements, but this next installment even surmounts that in scale. And it's really a true kind of chaotic world, and it's a wonderful chaotic world. And so we hope that, and we believe that it's number one in the open world genre of games. And so we hope people will look forward to that as well. Now, I know a lot of fans have been asking about this next one, and we had a great update from Hashimoto-san on Kingdom Hearts 3. そうですね、キングダムハーツ3、これもですね、今、鋭意開発中なわけですけれども、昨日見ていただいた通りですね、素晴らしい出来に仕上がっております。もうこれもですね、私もこれ大阪のスタジオで作ってるんですけれども、定期的に行ってですね、その開発の進捗を見させてもらっておりますけれども、今回お見せできた内容でお分かりのようにですね、非常にいい出来に仕上がってきていると思います。これもですね、皆さんぜひですね、楽しみに待っていただきたいと思います。これからもいろいろ情報が出てくると思いますので、ぜひ楽しみに待っててください。Yeah, so Kingdom Hearts 3 is also currently still in development, but it's turning out amazingly. This is actually developed in our Osaka studio, and Matsuda-san and I go check out on the progress every now and then. And as was shown in the trailer yesterday, everything's turning out great, and so we hope everyone looks forward to that as well. And we expect further announcements to come along the ways, so hopefully you'll look out for that as well. Great, very exciting. And finally, for the games that we had previously announced coming into the conference, Eidos Montreal unveiled the first gameplay of Deus Ex Mankind Divided. Deus Ex ですね、これアイドスモントリオールで今、開発しております。来年のね、早い段階で、皆さんお届けできると思いますが、非常にサイバーパンクの世界をですね、非常に、綺麗に描いて、素晴らしい出来になっております。ストーリーもですね、深淵で、今回のDeus Ex Mankind Divided はですね、前作を上回る出来になっていると思いますので、これもですね、ぜひ皆さん楽しみに待ってていただきたいと思います。Yes, so Eidos Montreal is currently developing the game, and we hope to deliver it to everyone out there early next year. It depicts this cyberpunk world beautifully, and the story as well is impeccable. And so we believe that Deus Ex Mankind, surmounts the previous installment in the game, and we hope everyone looks forward to this as well. So now on to some of the announcements that we did make yesterday. Let's start with Nier. そうですね、ニアですね、ちょっと皆さん驚かれたんじゃないかなと思います。ニアもですね、これ JRPG、典型的な JRPG だと思うんですけれども、この世界をですね、ぜひもう一回作ってくれということでですね、斉藤君とですね、ずっと話してたわけなんですけれども、最終的にですね、プラチナゲームズさんと横尾さんとコンビを組んでですね、タッグを組んでやるということを決まりまして、私も非常にこれ嬉しく思ってます。
今、開発はですね、昨日申し上げた通り進捗中ですので、早々ですね、また新しい情報がお届けできるんじゃないかなと思いますが、これ非常に楽しみにしておりますので、皆さんもですね、ぜひ楽しみに待ってていただきたいというふうに思っています。Yeah, I think a lot of you were surprised to hear that announcement yesterday. It is a typical JRPG, but we wanted them to create this world once again. And we had spoken to Saito-san about this, Yosuke Saito about this, and we were able to get Platinum Games and Yoko-san on board, and so it's something that I'm very happy about as well. And the development is still in progress, and it will be in progress, but we hope to deliver new information along the lines, and it's something that I'm looking forward to as well, and hope you guys are as well. Another game that we showed off first at the Sony event and then at the Square Enix conference that a lot of fans have been asking about is World of Final Fantasy. そうですね、これはですね、新しい面ですね、ファイナルファンタジーのですね、新しい一面をですね、お届けできるんではないかと思いまして、開発をスタートしております。でそれで今回ですね、見ていただいたように非常に優しいと言いますか、綺麗なですね、空間、絵、キャラクター、そういったものをお届けしてですね、ファイナルファンタジーの新しい面をですね、新しい遊び方をですね、皆さんにお届けしたいと思って、開発しております。ぜひ楽しみにお待ちください。Yeah, so we were hoping to bring a new angle to Final Fantasy, and that's how the development started. As you can see, it's a kind of an extremely delicate world. It's beautiful in its environment and atmosphere, art, and characters, and it delivers a new type of gameplay element to the Final Fantasy franchise. So we hope you look forward to this as well. And then another big series returning, Star Ocean. Tell us a little bit about that game. スターオーシャンもですね、すごく長くですね、待ち望まれていたフランチャイズだと思います。ニーヤと同じようにですね、JRPG をですね、もう一度大きくですね、羽ばたかせたいというふうな思いで、このゲームの開発をスタートしました。おかげさまでですね、非常に開発は順調で、年末にまでにはですね、皆様、日本の国内の皆様にはお届けできると思います。で、欧米の皆様にもですね、2016年、なるべく早い時期にですね、お届けできるように今、開発を進めております。昨日ゲームプレイの画面をですね、見ていただいたと思いますけれども、出来としては非常にいい出来にですね、仕上がっておりますので、これも大きく期待できるタイトルかなと思っています。Yeah, and just like Nier, it's been a long-awaited JRPG, and we wanted to bring this franchise back to give flight to JRPGs once more. Development is progressing well. We should be able to deliver something to Japan by the end of the year or in winter, and hopefully to our overseas audiences in early 2016. As you've had seen with the gameplay yesterday, everything's turning out great, and hopefully this is something that you guys will look forward to as well. And then IO Interactive introduced us to the next adventure of Agent 47. Talk to us about the new Hitman. ヒットマンはですね、今回はもちろんタイトルがですね、ヒットマンということで、言ってます通り、ヒットマンの原点に書いたですね、ゲーム作りになっていると思います。大きなビッグサンドボックスでですね、フリーダムですね、自由、選択の自由といいますかですね、ユーザーの皆さんでお届けして、プレイの自由度をですね、強調した形になっております。ブラッドマネーの前々作のブラッドマネーにですね、戻った形のですね、それよりも大きなビッグサンドボックスで、プレイするということになりますので、非常に面白いゲームになっていると思いますので、ぜひ期待していただきたいと思っています。Yeah, as can be drawn from the title Hitman, it's just Hitman. It's a return to the origins of the Hitman franchise in a sense. It's this big sandbox giving a lot of freedom in terms of the decisions that are available to the players, and it really focuses on the players' freedom and the players' decisions. It kind of goes back to Blood Money, but with a bigger sandbox available to the players. This is something that we hope everyone will be excited for and look forward to.
Another one of our studios, Square Enix Montreal, unveiled the next game in the critically acclaimed Go series. This time they're working with another iconic Square Enix character, Lara Croft. Talk to us about Lara Croft Go. そうですね、ララクロフト GO はヒットマン GO と同じようなスタイルでですね、非常にアートスタイルもですね、ゲームデザインもですね、非常に優れた形になっていると思います。ヒットマン GO がですね、非常にご好評いただきまして、GO シリーズということで、スクエアニックスのですね、アイコニックのキャラクターを用いて、開発をしているというところです。これも近々皆さんにお届けできると思いますので、ぜひ楽しみに待っていてください。Yes, so Lara Croft Go, it's done in the same style as Hitman Go in terms of its art style and the game style. It's extremely excellent. With Hitman Go, it was well received by our consumers, and so we kind of developed this Go series where we draw on some of the iconic characters within our company. And this, we should be able to deliver it soon to everyone out there, and so we hope everyone will wait a little longer for this title. And you made a big announcement at the end of the conference talking about a new studio, Tokyo RPG Factory. Tell us a little bit about the studio and also their first project that they'll be working on. そうですね、東京 RPG ファクトリー、これ実は去年のですね、夏ぐらいに、スタジオを開発、設けたわけなんですけれども、そこからもともとはですね、新しい RPG を新規にですね、開発しようということで、外部のスタッフも含めてですね、独立した形でですね、ゲーム開発を進めましょうということで、スタートしたものなんですね。で現時点で、実は開発中ではあるんですけれども、昨日の段階ではいくつかのコンセプトアートにとどめておりますけれども、これも情報はですね、順次お出ししております。で、出していく予定でおります。で、来年ですね、にですね、早い段階で皆様にですね、お届けできるべく今開発しておりますので、もうちょっと情報の方はですね、待っていただければと思います。いろんなゲームプレイも含めてですね、お出しできると思いますので、楽しみに待っていてください。Yeah, so Tokyo RPG Factory in itself, we developed the studio last summer, and it was developed for the sole purpose of creating new RPGs. And we, with some external staff, we developed an independent entity that is Tokyo RPG Factory. And our first project that we had announced yesterday, we had limited it to a couple of concept arts at this point, but we should be able to push out more information regarding the game, including gameplay and etc. moving forward. And hopefully we will be able to deliver something to everyone by sometime next year. And we're progressing with development with that goal in mind, and so we hope that everyone will wait a little longer for that title as well. Great. And finally, last but not least, the big news from the Monday Sony press conference, the Final Fantasy VII Remake. It's finally happening. Tell us a little bit about that game. FF7 のリメイクに関してはですね、もうこれ FF7 自体皆さんがむしろよくご存知といいますか、非常にですね、人気の高い、ゲームでございます。で、それで今回リメイクということで、発表させていただきました。内容に関してですね、これからいろいろ出てくると思いますのでですね、今この場で言うよりもですね、それを待っていただいて、楽しみに待っていただいた方がいいかと思いますので、ただやはり大変素晴らしいゲームのリメイクということで、素晴らしいものになるんじゃないかというふうに期待しておりますので、ぜひ楽しみに待っていてください。Yeah, so Final Fantasy VII, everyone knows about the title probably very well. It's a title that has been extremely popular, and we were able to announce it a couple days ago. And of course, I would believe we'll be able to announce many new information moving forward. So we hope that people will wait for that to come out. And given it is a great game in its origins, we believe it will turn out to be a great game. And we hope people will look forward to that and be excited for that as well. Great. So certainly an exciting lineup. I know we're all excited here, and we hope all of our fans are as well. Now, we asked a lot of you to submit some questions via our Facebook page, Twitter, email, etc. We got a ton of questions. We obviously can't answer all of them, but we did pull a few out from our fans, so we'd love to just run these by you and get some answers from our community. So to start, a lot of people asking,
why did Square Enix decide to host a press conference this year? ですね、昨日の発表でですね、ラインナップでご覧になっていただいた通り、今年度はですね、非常に強力な多様なゲームのですね、ラインナップになっております。ブースでですね、それぞれ見ていただくのもいいんですけれども、他のプラットフォーマーさんのですね、カンファレンスで、ピックアップされたものを見ていただくのもいいんですけれども、内容がですね、非常にそれぞれ、個性が際立って、素晴らしいラインナップになっておりますので、我々のカンファレンスにおいてきちんとですねご説明した方がよろしいかと思いまして、今回カンファレンスを行うというふうに決定しました。で、内容は昨日発表させていただいた通り、ご覧になっていただいた通り、非常に自信を持ってお勧めできるラインナップになっておりますので、ぜひゲームの発売までですね楽しみに待っていただきたいというふうに思っています。Yeah, so as all of you may have seen from yesterday's lineup from our E3 lineup this year, we have a lot of strong, diverse titles in the mix. And rather than, of course, people can come to the booth or check out some of the titles that that have been picked up by the first-party conferences. That would be great, and people will get an idea of some of the titles that we have. That said, we have a lot of unique titles in our lineup, and we wanted to showcase it and explain it to our fans and consumers out there properly. And so we decided to bring all those contents together in one conference to deliver our lineup. And as you can see, we're pretty confident about what we have and what we have to showcase. And so we hope you look forward to all the games that are to come in the next coming years. Now, a lot of fans asking, with all these great announcements, with all these games being unveiled, where do you really see the company going forward? そうですね、我々のグループの価値というものはユーザーの皆様にですね、素晴らしいゲーム体験をお届けするという、そこに尽きると思っております。これは環境なりデバイスなりがですね、大きく変化していってもですね、そこは変わるところはない我々のですね、追求する大きな目標です。それを今後ですね、もっともっと追求していきたいと思っております。また今回ですね VR とか AR とかいろいろな面白いですね、試みがいよいよ本格的になってきております。そういった新しい取り組みをですね、積極的に取り入れて、ユーザーの皆様に新しいゲーム体験を届けていきたいというふうに考えております。As a group, our goal is to continue and pursue to deliver amazing game experiences to our consumers, regardless of the environment or devices changing. And so it only comes down to the pursuit of delivering that amazing game experience moving forward. And there's a lot of interesting, things out there like VR, AR, et cetera. And we hope to kind of incorporate those type of experiences into our games moving forward and continue to deliver new gaming experiences to our fans. And speaking of new IPs, lots of questions from fans about Tokyo RPG Factory. What was the reasoning for creating a new studio, and how does this differ from some of the other production teams at Square Enix? And what are some of the details you can give us about that new studio? そうですね、東京 RPG ファクトリーっていうのはですね、話の中で何か新しい、RPG をですね、作りたいということで、どういった形でやるのがいいのかなというふうに思ってたわけなんですけれども、今ですね、いろんなインディーのディベロッパーが非常に活躍しているわけなんですけれども、そういった力をですね、一回外の形でですね、結集してみたいなというふうに考えまして、東京 RPG ファクトリーという新しい会社をですね、設けて、そこに集まっていただいたというわけです。でそこで、新作のですね RPG を作るということを今試みとしてやっておりますので、継続的にですね、こういった試みは続けていきたいと思ってまして、その中で、新しいタイトルがですね、出てくるということを期待したいというふうに思っております。Yeah, so originally why we created Tokyo RPG Factory, we simply wanted to make new RPGs, and we were thinking of how we would be able to do this best. And given the rise of indie developers and the likes of them, we wanted to kind of collect the talents from externally, and we've collected them in the form of Tokyo RPG Factory. And so we hope to create new RPGs with this studio and continue this endeavor, and hopefully this will result in new RPG titles along the ways. Now, this is a great question.
If there was one thing you hope our fans take away from our showing at this year's E3, what would that be? 特に見ていただきたいというのはですね、これ自分で言うのもちょっと手前味噌になるんですけれども、これだけ豊かなですねタイトル群といいますか、日本のゲームも含めて、欧米のゲームも含めてですね、揃っているパブリッシャーといいますか、はなかなかないんじゃないかと思いますね。で、それが非常に高度にですね洗練されてミックスされたタイトルのポートフォリオになっていると思ってますので、ぜひそこはですね今回のショーでですね味わっていただきたいというふうに思っています。Yeah, so I don't want to sound too presumptuous, but it's rare, I think, that you see a company that has such variety in terms of, the North American, European, Japan studio-based titles and created titles in one, essentially. And so we hope that you'll see this very mixed, diverse portfolio with the announcements that we made, as well as our presence at E3 this year. And we hope that you recognize the diversity within our company. So a lot of questions here about, it seems like Square Enix is really making a big effort to bring back the JRPG. Can you give any insight into the direction within the company here and why we decided to do this? そうですね、JRPG っていうのはですね、我々の、スクエアエニックスのある意味 DNA でもあるわけでして、そこをですね、もっと強化していきたいといいますか、たくさんの JRPG をですね世界中の皆さんにお届けしたいというふうに思っておりまして、今回いくつかの取り組みを行って、今回皆さんにですね、お知らせすることができたということであります。ここはですね、やはり我々の会社の本当に今申し上げましたけど DNA でもありますので、また新しいタイトルをですね続々開発して皆様にお届けしたいというふうに思っております。So JRPGs are essentially a part of the Square Enix DNA, and that is a part of our DNA that we want to continually strengthen and deliver to our consumers and our fans worldwide. And so we've kind of endeavored in a variety of projects, and we were able to announce several this year. But as mentioned earlier, it is part of our DNA, and so we hope to continue to develop new titles and deliver those to our fans out there. Now some questions about our development studios. So with studios from Crystal Dynamics in San Francisco, IDOS Montreal, IO in Copenhagen, the teams in Osaka and Tokyo, how are you able to oversee all these different studios, and how do you work with them to make sure all of these games come out in the right way? そうですね、東京のチームもそうですけれども、海外のスタジオも含めてですね、マネージするのは、大変なように見えるんですけれども、最近ですね、非常にやっぱテクノロジーも進んでおりますので、ほとんどですね、各スタジオは東京にいるのと同じような感じでですね、開発の状況をですね、見させていただくことができます。ほとんど毎週ですね、週1回のペースですか、でですね、各スタジオと海外のスタジオも含めてですね、ミーティングを持っておりまして、そういった意味でですね、ほとんどなんていうんですか、ハンズオンでですね、いろいろ開発の進捗を見ることができるというのは非常にいいことだと思っています。そういった形で今日々ですね、開発の状況、製品のですね、進捗具合についてチェックしていると見ているというところですね。はい。So it's actually not as difficult as it appears to be. Really? Yes, we have our Tokyo teams as well as our overseas studios, but with the technological progression, we're actually able to do our progress checks and most of our progress checks just like we do with our Tokyo teams locally. And so we have weekly meetings with our overseas studios, and we're able to really be hands-on with in terms of checking on the progress of development and whatnot. And that's a great thing for us. And so that's how we manage both our overseas and Tokyo studios. And last question from our fans: What type of games do you like to play, and can you give us your favorite game of all time? そうですね、スクエアエニックスのゲームは全部好きですよ。ですけれど、そういった意味でスクエアエニックス以外のゲームで、申し上げますと、大好きなゲームですかね。最近やって非常に良かったのはですね、ベヨネッタ2ですね。
まあ、あとずっと好きなのがボーダーランズシリーズはもう大好きですね。あと最近今やってるのがウィッチャー3ですね。それ今、プレイ中です。はい。So, of course, I love all our Square Enix games. But speaking of non Square Enix games, recently I've loved Bayonetta 2, and I've always loved the Borderlands series. And what I'm playing what I'm playing right now, is Witcher 3. Very cool, very cool. So we're almost out of time for this segment of Square Enix Presents. Matsuda-san, thanks very much for taking time out of your schedule to join us here. I'm sure we'll be hearing a lot more from you and from our lineup in the future. 本当に今日ありがとうございました。で、今回の E3 で発表したタイトルに加えて、まだいろいろなタイトルをですね、今現在開発中です。皆さんに、お披露目できる機会がまたすぐ来ることだろうと思っておりますので、ぜひそういった情報も含めてですね、スクエアエニックスのゲームをですね、楽しみにお待ちください。本日はどうもありがとうございました。Yeah, so thank you very much. Thank you for having me. Other than the E3 title lineup that we showcased today, we have many titles in development right now, and I don't think it will be too long before we're able to showcase those to everyone as well. And so we hope that everyone will look forward to all that's coming for Square Enix. And thank you very much for having me. Great, and thanks to all of our fans who wrote in. Stay tuned to Square Enix Presents for updates from the show for the rest of the day.